Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Nah, kembali lagi dengan kami di channel Hore. Kita mau bikin sendaren pita yang berbunyi ngukuk ya. Kita ambil kurang lebih apa kisahnya apa? Satu depot kita ya. Usahakan bambunya yang tebal guys, tebal. Terus kita laut paling ini malah kepencet kejedok asem. kepencet mana? Ya wis. Gas kenapa ya sih? Sirung.